Ito na naman tayo mga boss. Tingnan nyo. Dami na naman kalat oh. Top box naman niya yun. Backlash ka, bitch. Pauti na naman yung dalawa. Oh. Puro upgrades. Top box gaming. Ang Z1000. Yun oh. Yan na naman yung dalawang tag team. OT Gaming. May pit na yan yung boot peg. Okay, baklas. Unahin mo muna dyan, pre. Sa gilid. Yan, suksok mo yan, pre. Suksok mo sa gilid. Yan, suksok yan, pre. Huli yan. Huli yung... Ito muna. Hindi ah. Yan muna hawak mo. Okay. Paano suksok? Dito? Dyan. Isabay mo yung pre. Kung paano mo siya tinanggal kanina. Yung... Wait lang, wait. Yan. Okay, gets ko na. Sa ilalim yan, pre. Sa ilalim. Yan. So, yung sa 1,000 ni Clint. Yan. Top box na din, oh. Stig. Sana all. Sana all. Yan, ginabi. Tapos, puta, may red doors pa sila dito, oh. Kasama sa laban yan. Red doors plus balot. Ayan, balot. Ayan, red doors. Pre, naigpitan na ba yung 12 dyan? Alin doon, ito? Okay Yes. na. Double check na lang yun. Para sure. Sige. Yan. Ready na bumiyahe ito ng ano? Malayuan. Ng malayuan, mga boss. Top box na eh. Top box na din. Okay, pre, susok mo. Sabi pala, ito puro mga suksok. Naka-clip lang yun eh. Puro clip lang yan, pre. Pagod no? Ay, tama, di nakikita yung bula, pre. Yung bala? Yun, no? Goods. Ayan na, tapos na. Nakabit na. Nakabit na rin yung flaring sa gilid. Yun. Haggard na naman yung sura ko dyan. Upuan na lang ang kulang. Ayan, all goods. OT Gaming na naman. So, silop na kami ng gamit, mga boss. Ayan, naka-top box na si Clint. Pwede nang bumiyahe. Ayan o. Astig.